Sinaytil hennum. Daagim ascasah attanimih tugah iteki inti delih madabba abak suktehtan taamumi qusubuk kinni kaattonnah fukkulilonum afral sigri kaattonnah isideni sugenik gamadalla. Tuhukkal magdur yamaati sonotah dat kaattonnah fayyakah arcihnaninah kinni kaadu abana luwaanam Afrikalla. Tamah abbuk suktenim daaguk mascasak sute, daaguk tonnah kaadun qandidat getnitam ummunu habbayi cukkumat abba Ismail Cumar Gelle fayla farmu kinni kaadu rubam yottuh kah rubam Faransawi abba Emmanuel Macron yo inki kanargena Faransawi dayluh kaadu tugah iteki kattoh juillet 10 ke ferih agat ayruh ciidi qafayda kinni kaadu ulonum yottuh gedak ummunu habba baradinnuy qaafetay bisom marcuy dadal kinni kaaduna sin qaagtah kenik yamay ummunu habbay cukkumat abba tokkel isi migacay cukkumatay Jibuti hayyuntih migac kinni kaaduna fayla farmu kaadu tamakkel ilatad rusam tokkel kaadu kasisem nama baru callay talluka bitiy tonnah kaadu maggu waadu kinni kaadu elilonumuy to kaadu elilonu heni waadu kaadu bisu hanam qaagitam kinni kaadu ummunu habba tat rusam. Kattoh rasi daaguk tanim tugurrik randa waktah yan daaguy randa makafta kinni kaaduna gufem agat migilsih abba Maxamed Cali Cummaday toh khamisi gumcat ke sabti fanay tonnah kaaduna tamakki ilimetih yan arxala randa wahunat raqa itahtan makaf tuti inkih kinni kaadu tonnah yenih yan barri maraka fuxat kaadu tonnah yenih yan cundaniti suculti danuk kinni kaadu tokkel daffenah yellenimiy tokkel randa bisom marcuy randa wahunat ractahtan furdadihi ke makaf tuti bisom marcu aggah itahtanim kinni kaadu tokkel daffenel tekki. Qaadah tonnah kaaduna mabluk daffena lakuten xarah guba kinni kaadu tamakkel daffena ellenimiy tokkel kaadu sous-préfet Maxamed Dawud faytahtan mas'ulen inkih kinni kaaduna tama daffenat tengelimiy cundanetah kaadu tugah itek tokkeli numuk wosaranah kaadu af mabrinonuy kullinum kaaduna wosaranah isi yaargenke tanih tanim kinni kaaduna tokkel eddiyabenimiy kaddi kaddi kaadu tokkeli agat migilsi habba Maxamed Cali Cummad isi yannumuh kaaduna wosaranah heni heni serke lunuh yenin waytuke tokkel kaaduna farintah tanimiki radd gaxsa kaadu tama daffen haddalele kinni kaadu abimiy falli kaaduna wosaranah makaftay kaadu yaabum faraq sugih yan cundanetitti kinni kaadu tokkel yabtem. Kadde kadde wosara sultanih tanimiki koranay legid babinay hinna kaadu tamasinata kaadu maggih kinni kaadu tokkel cundaneti yabimiy kinni kaadu tokkeli rasi mari wosaranah isi haban fardintanke hinna kaadu dowlat abtah tanim kinni kaaduna amu gedak Maxamed Cali Cummad yabimiy to himil kaadu tonnah andabbu kinni kaadu sinih raacinum. Tamakkel sini kaarcuk suggu inina agat migilsi habba Maxamed Cali Cummad ke randak suculti cundanet kaadu tokkel telleh tan daffen haddala maggom cabeni firik wosaranah Arxiba Cangaray uskiyeh yante kinni kaadu firuk abenu. Laakin awa anu sini karxemisi sini kah tabeme fardintama numaha dadal ke baado, dadal ke baado nahara ka sini baado tabeme fardinta baado xaha wacdina dubu kana dehna République de Djibouti inki. Inki nimi yanam fardinta. Ama sulatne li abudintonna. Ale nanu innik tadenno akak tamanno ki wokkel baysama ne baysak ma xseli. Awa nanu fannahna nimi numah exemple takkeni cundaneytay si tallih tamitay sini baado dadalih takkeni takke hinnay takkel abtanah tanimi biso holle beynanna. Isin kaad biso holle beytananna. To mala sinfan itallih malisi itallih ergici hayya hayne gamadala tonna li tallih gutnan gede hiyanama. Arshi hadafne. Wacdina numaha dowlat abtan fardintantani, shicbi aban fardintantani, cundaneyti shicbi heddenimi aban fardintantan. Kullu dowlat kiyanah shicbi naharak. Nanu linoh linomuhu dumak ne sukte wo kodele kulli dowlatak camballa. Aw dowlat wo himma binna, dowlata himma binna. Ne carafal guddafatani, wale dowlat ne guddafa makalinna. Inna hay kulli minel gabuta. Wo dowlat yo arxuk tamitniki numah ni baado dadrisonnoy, ni baado hinnay Afrika dadrisuduna. Tokke gedaka kullu wacdina tukaffadanah yani marallihi malsana fardinta. Asaku mamutto malsiya to mala isin elle tablenih tenina adadal. Ama gaalale dadrisuyanna. Ama gaalak sarra région telli xuluyanna. Région Jibuutin kelli culaynanne. Tahim sii tallih partaji abba. To wacdina yaab kaadu yaabe kala marimiyan, kullu yaaban faddinta. Kassinu yaaban faddinta, kassinu yaaban faddinta, diddiihanu yaaban faddinta, cukuuma tallihanu yaaban faddinta. To inkih macaa, inkih ne tas galleemi, a baaco bayta inkih nek bayta. Ta baaco, ninni baaco nannal baye kallo, ninni baaco mannal dadisno, iyyaanamay ta saakih fikrat. Woohim nek kulsen faddinta. Tamah kay gadmik lisi abba Maxamed Cali Cumar Dafina aktunna Fokotul Abi Abbok sugteni. Tuhuk gamadal kaaduna cundanetak mari falli kinni kaaduna yaabemi. Kullinum kaaduna sitxeltanke yaadhegeh yanim kinni kaadu kenik ed yaabem. Tenons d'abord à vous remercier pour votre présence. C'est pour moi un réel plaisir de prendre la parole en ce moment, juste pour vous présenter quelques préoccupations. Je voudrais accentuer mes questions sur l'emploi des jeunes diplômés. Ma première question est la suivante. Comment, Monsieur le Président, vous allez accompagner les jeunes diplômés à trouver de l'emploi ? Tokkeli tah maleh yan cundanetak kaaduna woysaranaha tama geytoke hinna kaadu entrepreneur waadul woysaranaha cundanetaha ilsisonuhu alxatinihin maaluke ma fakkani xagidak ma an xatani mannal tani yaanam kinni kaadu tamakkel fiirik oobisim Idrisi. Tuhuk gamadal waggo mar yaabe sun yanimi talu kabben. Yaadhege nelli raaktemi. Naar sittukak macaa yeeniki chômage xaagidi. Randal chômage xaagida saaku, duma cunda usge waya saaku gaysa baahe. Cagitakay, woysa diplomat lurriyani, licence lurriyani, rande duuriyani. A saaku magaalal tukah taninna naadhege, nanu magaalal sinam innah nannomayi. Woysarra biiro gedaanam fadeeniki. A saakunam miglis abbalitonu, ministirritonu yaanama, net biiroolal garaysaanamay. Inkinun kok biya wayi, nammanun kok biya wayi. Nu cundaaneti prezidaanun wooti akkaad waagaleh. Macay, nammay nek geda wayi, siduc nek geda wayi yaanameh tiya. Kaadu kaytitni haysa yeeni. Nammay totti ati yaabiteki. Iskool ministir yamaatemi, lee garayta. Éducation ministir yamaatemi, caafiyat ministir yamaatemi, kooraan gara, macaa isinni habteeni milisin faatitnahammayi, turacta, nanu fannam inkii masaakunay, baaco dadaleddeenin kaaduna, kooraan keelleey, kooraan keellee dadaltek sinamsi commerce kaadu abak sugi mari micinna bisoh eddiyya, niyaluk suge mari kaadu niya kah baaha, nanu kaada saaku fannantekeki, woysa sicbi sicbi, abbi yuma duuday, gedaanam fadaanama sittak me abbaanay, nanu fannama saaku doolatat niya xabaana, sinamal kah baakinna facture sinamal baaha, yattaxeeni, aallo amari kaadu haysta dudda giyan saaku haystaana. Na saaku randala tukak gedeh intam macaa yeeniki, mani raaca mari edde haystam, edde haystele kaammayi. Nammaama, kooraan keele, kooraan keele. Awa yaa CDC mi gaacaktanik kala. CDC urih is activité, urih edde faddintak randan niivul mabta. Kah kinnimi urih cunda CDC sissi kukhen CDC ah. Awa yaa randa kah taabbenih tableninaha village hina ville kal. Geerittok kaaduna, awa batterie akassa salxiki, caleli Djib Telecom ku technicienat wooda banak tamaaten faddinta. Anu localement technicien abaaro lelle nihrikri abtan kaaduna duddik kohesara. Geeritto fanna maggo huy, collège fanna kahto bennahay, taarigehi correction. Ni console absemi. Terrain kaadu fanna hay, kubbat terrain fanna. Randa cundaanetat maana yaanama kay cundaanetak kinniyo. Inke cangaray muhimmik tanimi xagay xemeteh ubleh tantiya yoo biyakte tani. Tooti ati yaaban fada. Innil heeke sinamak inke hadcita. Toh inkitiya. Merrayti xaagidiyan. Agubala. Biyakittiya yannum daxtar edde gufan mali. Anura harsi baror behan bara. Cadi budah barra sokkarha 4 degrés quelque tetirtobe. Ila daxtar edde gudduusaanama. Waytimmi teesarra cunda ciise mawki bari. Diina kahrube hirehi. Nanu innih mandar fangenno, adi yakke labo yayi xabnah nanihi yayi. Sokkar lon tanih, lubbi len tanih, ma, agak daxtar edde gudduusaanamatan. Chômage ay kulli baadol yanihi, yalli nelkak bixisa yay, cundaaneti chômage tini maadige, yabbassa calih baday licence le. Diisa yak baahangaat yohdaamahak suge. Ay taxso calih badaya. Licence le, chômage yani, muhimmik tanimik ama cangara dexen fadak suge, ati kay kulsa le gaddegiya. Inkim edde abnamay toh maahimi yeeniki, kooraan keele, système nanunama wacaama gabak nekkatan faddinta. Parce que abbah waqaamaytu yani, yaqaam Casan Alginnah fanne waqaamaytu, yaqaam Cummaado waqaamaytu, yabba waqaamaytu. An système inkih gede kaltama, anu waqaama adcim. Cunda teknikat cabecnanam. Too waqdina toot shakinnam fannama, kooran ke bambottiya, doolat abba kinnuku, atu décision le beytam fadinta, shicib edde ma cambalin. Shicibat yak tacbeh, sinam nummittah moorisa. Yaabanam fadenik yaqaam Casanak waqarriya mariyan. Akka mari yaaban fadek yabbak waqarriyan. Anu asidemi yani ke abbat yaabu maduda. Elle ta système geddam. Toot yaka décision atu isel gaba kallate kooran yattaqem fade mari yattaqitele, bambu yattaqem fade mari yattaqele, akka mari randa cadak weritele. Tamah kayya mango isiritte, hayye henil kaadu inna, agat migilsi abba Maxamed Cali Cumad kinni kaadu raddi gacisemi, tokkil kaadu sug gacsah raddi, talluk Cafar fat kataatiyan. Aktam farmane gab kena xennu kaadu. Rubbama tan ilaah xayatan fan. Iddoolaye cambal. Awa yabtenihi, anu dadal adcok yabehi, isin kullu numu yani han gidbabina at daksik addat. Numah nahara gidbabina gaba kalanam fadinta. Numah dadal abonu huy. Laakin tahimi xalli kah genu dudanama. Laakin awa chômage yani waqdina Jibuutil kah nargena chômage tinam doolat taama geya waqdina chômage ke yawcenim. Akka gambil mu gurusan, privé gurusan matan, akka wana matan. Taha kidu dubuk rande hinna Jibuutil inke lete. Edede tiyat yabtin, edede haajo manotin, edede lamma agent yan randal. Lamma agent liton edede. Duma groupe ken saaku lamma agent yan. Saaku tiya adda tiya alga xakka karaacino. Uned agent teni wa xagit kaadu direnihi. Uned mara bahna gabbatinu ahid maha. Net cilsehi mea, dayha bahira remay, uned tela adurenu, uned mari gaxil yalli hidne. Koorantiya hadure. Koorantiya, duma naharak group ana saaku, idolalli walalle. Labha group bah kanay, taway isin shicbik duddanamay, tah dudna dexa. Doolat geddahanamay ablinno dexe. Wo kudir yol gaxsini matan hay. Magaxinnay wo himmi bixinna. Away kaadu wo xadutana hay shicbik biyana matan hay. Labha kooran doolatah niggaxisatan. Donc, edede ke xegede bahtatama kulli cadit compteur hele. Compteur laqco tixin fadinta. Compteur laqco kullu compteur yaxin fadinta. Bogul consommation yaxin fadinta. Awa lamma 1000 xewa, 1000 xewa, wo ma xelinna. Sarra wo tadigga hatan fadinta. Lamma ka, wo diplômé yanuru tawa terene liste saaku haysa. Diplôme li mara master 2, master 1, licence li mara hayye haysa. Diplôme wo marak tuksinik bennu. Kala haka chômage hay maraka hay. Aka marana masule mariniki. Masule marana askara, masule mara fadan ki cundal fal maggo. Deddar kenna masule mara fadan. Cumri kada dahini fadinta. 25 ans ku iruh inik muggulan. Ambulance xagidi. Min raytu tacdina aksina ma kanan tafmim hay. Ambulance dexe. Ambulance tiyaray maxay duma kaluk sugteni, sinik beni. Laakin sin gestion humani hay kah geddem. Away wo ambulance bahe waqdina kah bahenim shicbi. Wo ambulance illi gedde wonna hay. Away tat gaxsinno. Chauffeur kaadu krita beni hukiyeni, laakin uri décision mulim. Terana xagidi, terana digirtami yasin hinna. Mo weeci xotoket waqdi gede hatan masa kan gaxkumana. Elle wogiteni elle garak gede. Aba robra dele kaadu bele. Tuktenay sinni duddanatan. Sinni gidbimi maxay doolat abtan fadinta kah tanikkara. Laakin terana xagidi, Cumar Xasan ah kanay. Normalement terana xagidi avancé kan. Shabaki prehen kilo. Cumar Xasan il est mieux informé que moi, teran bixsano, ministre ka duble, ka duble himsugi may. Teran xagidi bixi. Waqti kinni gidey able na xarra, amba shay daple. Akana teran xagidi normalement ministre ke Xasan Cumar kin gaba kalte sugti. Laakin kontini garxen kullu cadina isin sinni meddahisa. Ma cambalna kin. Wa wo det cidina sugan, masa ka gida kumana naharak tagginta saku. Awa ay kadda tama fadda. Nanu xatiya tayara nanu, laakin minister istama bili. Dina masgid duyara xaltini, iso masgid gele insha Allah, macal Quran cari. Macal Quran cari dihirun. Laakin madrasay akakke waqtin madrasa. Anna ne garayay, anna he walalinna habba hatenimihi, kursila gadda sini gaxsa. Lamma haka, numaha walal kaadu yabanah, yanah, abni abhinna. Ahi miktaw cengide hinnam. Abina tukkas nangide hinna action aba marakin fadinta. Tawa naharak yabe sinin kayde hinnaha, numaha exemplaire takkenin fadinta. A ville intégrée akken fadinta, kullin kaltenin fadinta. Isi autonomie len fadinta. Elle magaalattu cambala mar takkenin fadinta. Kull wacdina dowlata, dowlata tan, dowlata siini dowlata. Akka mara hinna agat sinam waqtina dowlata kiyanam siini shicbi. Laakin mas'uul takken faxxe tawa aqana kelle gabak kelle cide cabeki. Mas'uula tan ke raaca, baaco dani nik bat baysa. Laakin annah tenimi geste responsable yan geste abtanam faxxinta. Nummah wa Randal duma busaatin suge, kulli carit karde befto sugte, bucure sugte, wahim cidanam faxxinta, gitte carat cuur haytanam faxxinta. Sinni baaco isin dadrisu hayteniki numma dadrisa. Isin akka dadriseniki, akka baaco ka dadrisonu duddana. Tonnammaya nummah sinan takkeni, iita yaabbe mara takkeni, mas'uulu sini kemmari, tu sin fankaqsan faxxinta, tu kaffaxan maralli, tu yaablenen faxxinta, nanu wo mara nakkemi duucane habay, isin kaadu derene taxbaytana, nanu kaadu dere sin taxbayna mi dagana si taggenna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Tuhuku gammadal sous-préfet Randak yan Adam Maxamed Daawud o kinni kaadu mikrofon cal yaabtimi adan iyyeh yanin kaadu italuk taatiyanu. Saakuna kontoyto silaalonne tosguremi prezidana isiniyaka numullih yaabe kala Facebooklu, yani tannah tan daffeena Randala, juillet 10 yaallen faxaami kukta xadeehi. Yoy responsable yeni kinni to kukta tiyemeeti. Tohu faxam redde axdure Randa dadalata yaabennu hiyehi Randa dadal fannaami sabbataha eddun axdurehi. Taway kah tubleninnaha. Randa cunda magaalak sute kadda magaalah gaxta maca teeti habno maca teetik faxxinta yaanama yaabaha kustemi. Lafa letiyayi illaxbohu nahara taanam faxxinta sinemelle itte geytetiyak raacisinemi kooraan xaagidi. Nummaha kooraan xaagidi Randal tacbik yan. Lee kinni yalli raxmatiyene kudir sahalimmaya kooraan xalli wayne. Abe wayyi hayne man numma xalli wayne. Taway totiyaka raacisaanama inik naharsito teet abeenihi teetik raacisaanama. Kullu numu magaalal kah yattaxeenna konteeril yattaxeemi baarok dadal fireene nekka kenin kooraanaka naharaka totiyene haysa yaanamal. Itte geynem aaru korobneehi anu innih wootiyah bogutan kaadu duudan muxulista duudu anu raaxitelehi. Tabatiya naharsitoy nahara kedde boostaana xabne maaru kuracnehi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Tohkay cundane takke sporro wazarattah gubak kaadu tonna ayyunti dadali fantenite kaadu tugaxa itteki. Ina ta magaala haddal geetim itta inkih kaadu in wosaranaha gudaadifi kacayli tubbixa kinni kaadu tamakel kahbulhatana ka kedde geetimanamaya. Toh kaadu Covid nirasu gufe gammadal tamih minkih kaadu wosarana. Digir waadu tekke daffenani wadul inkih kaadu tonna teede kinni suktemi. Taway cusubu kaadu wosarana. Akkuste tantamumki barito taake angaaraw elli akken gidehi. Taway cusubu kinni kaadu tonna bixat ka geetimanam gudaadif kal tekkek maymacay. Tokkel kaadu ina Qureyshay sedesesak caasenehne wi itay. Axmed Cali Firuk iyyeh yan witaluk taatiyanu. Nabdicik naharata, nadaafatta kulli sedesel yibdiceeni. To wacdi to nadaafatta saaditte tekkeki hinama kaadu teeraway kaaduna rangi faxaqsute tekkeki. Tonnala maggo taamomi tabdicik naharata nettoyage xaddabnal taamiteeni. To wacdina ta saakuna 45 sedeselenenemi maggo sedesel nigzici. Ta 45 sedeseli annexe abbobti nellihtani, hinama kaadu conseil communautaire kaaduna araxaltani, conseil de quartier kaadu tani, associationaat kaaduna, association Asteexu kaaduna tani, cundaneyti associationaat kaaduna eddeten gelehi, to wacdi maxay tohu sinama kaddama sadeeraq sugte, sedese fokot kaddama sadeeraq sugeni, kah fokot kah sadeeraq sugeni, maggo taamomi kaaduna sedese haddal takke, kubba digiraq suge cundaneyti tekkeki, kaadu iskool baritaq suge cundaneyti tekkeki, informatique xaddabnal kaaduna maggo taamabaq suge hammara tekkeki, to mari asadeeraq sugehi, to asadeeraq sugeni henin taama fakkin taggidehi naharat nettoyage yakkenne, way sabbatah mah kaana inkih nelli heddiyen geleni, kadda gadda keni gacsa, annexe abbobti takku, conseil de quartier takku, conseil communautaire kaadu takku, associationaat kaadu cundaneyti associationaat takku, association Asteexu kaaduna, rataluk nelli hengellite hiyyaha, kadda gadda gacsahay, son excellence Xasan Maxamed Kaamil kaaduna, atiyah kaaduna kullu wacdina sedese abbobtike sedesel taamitte hammarih doggata, kullu wacdina macnaatu yeni, totiyal kaaduna, kena fakay, inna fakay, direction fakinki kadda gadda. Duxil waqtah yan dagul tubinnu duxiliki Gargar wisarana diqsitah tani gelah kaadu tugaca itiki rakaka kaslih madabih madabal kaadu tonna le diraacisanah yanini mingilwaha meklakinni kaadu abeni. Gargar diqsitah tani gelah tugaca itik falli tukinni kaadu tonnah bulaystah yan mara elle xattanama yattamakil kah bulaytanaha data caagatay baraamil kaadu tonnah idiggahayana le diraacistanak nama bulihliti dabbaha kinni kaadu tamakil meklenimi tama caagat diflih kaadu wisaranah bulaystah yan budaadih maray murutunta takkih tam budaadih kinni kaadu tukil kah meklenimi diflih tamah kaadu tonnah Xarru diqsitah yan xaafat kinni. Tamahat Fuad Abubakaray, Profesor yaniki Cabduraxmaan Yunis Carrey rakakaslih abbah inubu iyay tonnah kaadu ina duxilik faytah tan kasli kinni ditengel. Ka asaaku elle nunimi du conseil régional ay kah nuxduremi asaaku association Xarru Gargar migacleh wa association ay diflih daflih naadige maggodda xatu yaxeni, xatu elle yaxenimi maggihi kooci taqsugi maray ina cal yani yahay taqtara duma yaxeni gulaali tekkek taraarix tekkek hinnay Ramadan alsakaddata kaadu maacoy komplektan yaxeni wa kursal geddekeni kadxe asaaku kaadu yaxenimihi koocita maray kartiya kaddat duxil addal yani ya yaxeni morootun budah asaaku mingilwa plastidik tani le laraacisana hiya yaxeni wa inkinna kadda madxe wa kaadu fadli maqsugte waqti asaaku yuley maxaa xagayahnani le kaadu fadlintaamay maggihi fadli maqsugte gaddage sini keni kadxe unkac keni kadxe. Toh duxil waqtah yan daguk sugte ilaxbuh tonnah kaadu ittaluk abitik gadak kaadu ina Jabbar Rasulu Jibuti afak kaadu tonnah awlaytuh inubu iya Axmed Alaytah kaadu tugaca itiki jubiye alsak 9 2020 namahaytu markabih bicih waaduh firma waggahaytah tanim kinni kaadu tukel saxiixemi tu markabah tugaca itiki dagaham turactah tan rakakaytih fanal kaadu tonnah kulsa basisonuh bixsanahin namahaytu markabay tam markabaknahar sitiyah waadul kaadu tonnah henihin firmah tugaca itiki juwan alsah wisaranaha kah gabakal tam nahar simkak fadli maqsitu hadxe ditaadih tan ruuxa ke tu bixi aruuxa tu le taadih tanikiki tu him wisaranah Covid dalka gadak Oktobar alsa wadirih kinni kaadu gaxsinimi kinni himay tabaya nahar sadda kaadu ina tu bixiswaytah tan sharikatah kaadu tugaca itiki chantier naval kah dixi ketiyama diqsiti tattabanke wisaranah baxaral sihadat kinni kaadu kaggaba kallimi fiirik tama firma wisaranaha naxarak kaadu ina September alsak 30 2019 faxagde tolokabit malaka Maxmud Cali Yusuf Japan awlaytu kujuna tani fan kinni kaadu ina editeketenim. Tawayah tugaca itiki tama markab kaadu tonnah bixsonuh tabanke baxaral sa bele akaatu tonnah kitam diqsitah tan edda kinni kaadu ina disni xaagidakak abele. Rasidaguk ilaxbuh tonnah kaadu ina magazin adxuku yurikektinih tan waani kinni sinih masusnamaya ilaxbuh 30 sanatih adat wisaranah taran xananah tugaca itiki sanat 1914 ferih disihin aysuk kinni kaadu disneke dadal waaduy abah yan taamah waaduluy toh kaadu yaasi yan dagu ishlanik ittaluk kataatinu. Daaral Xannaan daxtar makkuku agabuh dalaaya har xatiinihinin daxtaray tama daxtarah tugaca itik 1914 farihi Libiya xukumat kinni disimi tukkey takke fan kaddam farakkaye tama daxtaray badsaluku ilaxbu 18 sanatih addata gabutih ummunu habba Ismaacil Cumar Gelleh gubak maggo waaduy maggo gurruttil kinni farakkaye bisu hadxuku iyyam. Daaral Xannaanah tugaca itiki sanatak addat tama daxtaral 18,000 yakkeh yan agabu kinni dhaltamay. Tu agabuk 6,000kak caadik dhala, 3,000 césarienne kinni elle dhalamay. Tama daxtarah tugaca itik kaadu badha badsa leh tan madabittey maggo godoh tan taamumi elle takkeh ya kinni arxalkak tanimi. Sissukuk faddin taamah kaadu ina arxat gaxeh yan madabay urgence agabuh kaadu faddin mittam elle dhayusanah badsa leh tan mansafittey. Mecci gurral tanihya elle tanihya kinni tokkel kaadu tanemmo. Tokkel Irham Faaraxay tama daktaral kaadu na ultinah tanihya kinni caagusnimi tokkel is abteh tayabala. Takkel nanu hangi kah naxeh kah maxallam calah yan agabu kinnihi agaceh edde nannom keni iddigatta Turke abakarraag leh yan ullatinonte kinni takke haddal kaadu tanimi yinkih tawayte daktarah tuguxattek tuwoysa kaadu ina bisoh kaadu acxukka kittahay. Mansafitte wadol kaadu ina tu aysuk tayseh bisoh kaadu ina acxuk farakka baahak kinni kaadu ta daktar baaham. Tama daktarah tuguxattek darraxannan kinnuk kaadu ina calah yan agabuh kaadu ina maggom kinni tokke haddal kaadu arxateenimi cesareanil kaadu ina calah yan agabuh faddim mittah tanim mansafittek tokke haddal kaadu kah inihi caafiyat wazaarattah tuguxattek kaadu ina tohoh kaddah hangi kinni teximi mansafitte aluta wadol kaadu ina duma sukteh tanim kaadu abaddalukuy cusbam kinni tokke haddal kaadu arxateenimi tohonkih agabul woysa kaadu ina calay xaagiddesa halosonuy faddim mittaminkih kaadu ina arxat keni honu kinni. Tokkel kaadu ina candidi wadol kaadu ina maggo guruh yan candidu kinni tokke haddal banamay mansafitte xadol kaadu ina faddim mittaminkih arxat kah tanih. Tohokkal kaadu ina arxeh daarexannanal kaadu ina maggo guruh tan madabitte tanihi urroh kaadu ina yubikeh yan urroh kaadu ina faddim mittamay woysa kaadu ina keni habanam faddin tamak maggom elle tanih tan aruxa kinni tanimi tokkel kaadu ina fanak yubikeh yan urruy tohokkal kaadu ina gibdaabini woysa kaadu ina bukel kaadu edde garah yan urru elle hanah inin arax kinni tanimi tokkel kaadu ina dabawolol tanih tan mansafitte kinni kah lonummo. Nous avons deux types de nouveau-nés. Le premier type de nouveau-né, c'est de mères pathologiques. Tokkel dokter elle caagusneh nikkel beh yabal takke haddal kaadu ina calay yakke woysa kaadu ina yaabukeh yan urrut kaadu ina namma gacuh yan gibdaabini garam kinni usuk warsemi toh acxi firu kaadu ina naharala yinakak biyak tak sukta yinak woysa kaadu ina biyak edde tabah yan urri yanimit yaabeh hinnamay kaadu ubkal elle kaadu ina biyak tak woysa yaabukeh yan urri kaadu yanimit yaabehi tokkel kaadu ina to urroh tuguxatteki dayla woysa keni tabanah yaha faddim mittaminkih kah lonuhu tamama keni hin araxenihi tokkel kaadu ina maggom keni wagitakay faddin taminkih tokke haddal keni habanam kinni usuk warsemmo. Tama daktar is cala kaadu elle caagusneh nikkelis tokkel abteh tayabal caafiyat wazaaratta daarexannanal woysa kaadu ina nagaytanim abenim kinni warsemi acxih kaadu isse ta daktari xaddulu caafiyat wazaaratta tohoh kaddah hangi texeh maggo waduy maggokkel kaadu ina faddim mittaminkih woysa mansafitte xado tekkeki arxat hinihi toh kaadu ina maggo madabitte barsaleh tan madabitte réanimation takku, bloc takku, laboratoire takku inkih tokkeli dabawolol tanih tan mansafitte kah bahenihi tohot kaadu ina caafiyat wazaarattah tuguxattek kaddam woysa kimat kak woysa kaadu ina kaddan nabah yan aluta kinni takke hadda kaadu bahenimi tohonkihi calay xaddol agabut garah yan gibdaabinak xalli abonu kinni tohonkih kah abenimmo. Tonnah kaadu ina agabuy calayal gibdaabini edde garah yah kaadu ina barsaleh tan edda kinni tokkel kaadu ina kenih tanim réanimation luy. Toh arxi kaadu ina faddim mittaminkih keni habonuh kaadu ina aluta xaddol kaadu dabawolol tanih tan aluta kinni lonumuy caafiyat wazaaratta tohoh kaddah hangi texehi nammal fiike tabanke namma yak wadir kaadu ina tokkel barsaleh tan mansafitte kinni tokke haddal henimi tohonkih kaadu ina agabut agactonuy calay xaddol woysa kaadu ina agabut garah yan gibdaabinak kaadu xalli geyonuh kaadu faddim mittam afa kabsisak inkih kaadu arxal eddal kak henih inin madabitte kinni. Illax bossanut haddatta daarexannan kaadu kadda farakka kinni baahemi agabuy calah yah kaadu ina kaddam kaadu maggom arxat keni henihi urru kaadu ina yaabukeh yan urruhuy faddim mittaminkih woysa kaadu ina tawa illax boh daarexannanal kaadu ina tu mecci gurral takkeh calay xaddol kaadu ina agabut garah yan gibdaabinak xalli geyonuhu gabbutih munoto xaddol kaadu ina kaddam kinni taamittemi barsaluk caafiyat wazaaratta tohoh kaddah hangi axuwaka daarexannanal woysa calah yan agabuhu gibdaabini kenit kah garewanna faddim mittam kinni tokke haddal kaadu arxat inkih henimmo. Rasi caaguk calam caagul tabinno, calam caagu tonnah candet getinta, illax bot kaadu tonnah getintam Afrika waqtah in caaguy Afrika tugaxa itek nammal fiike 20 ketih woysa ranaha raddeh tan maddur xaagidet kikto hin kaadu tonnah bisoh lihanah kin gurru tuagah tahtanam kinni kaadu ina lowanah kaadu tonnah caagitanamay akatto abizan rasukin way nammal fiike 20 foxa tonnah kaadu ina tama Covid radak nah sidux catuffayi 9 kinni kaadu tonnah madurwadal usutemi sarra kaadu tonnah sidux catuffayi 4 kinni kaadu ubtemi 10 kaadu deflih kaddam kinni kaadu nomali wadu madurwadul biyakittem Afrika ya Afrikan qalam tonnah kaadu inkih biyakite. Ta tugax itek nammal fikil batanna ketik katatah tan sunut tonnah kaadu baytem tonnah kaadu gaxsanam dudwa tubisuh kahitanni makko ke faydi kinni kaadu lun warsanam. Tam habbuk suktenim daguk duddal dagusteh daguk tofim amrit nektade wadirik kaadu tanahen dagun nogurifan mucuk racaya mucuk kasowaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.